yenye into ofuneka ukhawuleze uyi-accept apha ebomini laa nto banja yam at some point uzawutyelwa. Akho formula kule way utyelwe nasecaweni. Kukho laa team royal blue fondini ezaa barret. Yho, uthe nqa umane uvinjwa nalapha endlini umuntu ohleli nje une-headache. Kanti no, i-spiritual leader sakhe simfetsha rhuthi ngee-holy strokes. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Hayi ke i-running club nezaa gym andifuni noyithi paha. Kangoba ndiyavuya unomthandazo engathi usabuyise inyawo kulaa nonsense yegym. Ndandibanewari xa ephuma apha fondini ethe stomach in, chest out, ebetha ngabatight, i-camel toe iqumbe. But ke asikho lapho namhlanje man guys. Hey Jani, invitwe kwenye event yezigantsonto nangoku le weekend. Saturday ndizabe ndisemfuleni phaa eholweni kuthiwa lisecam kwase-primary school. Abantu abayaziyo bazawuyazi ndiyaqala uyaphaa nam. Kuzawuba mnandi man phaa i-entrance yi-R50 sabe sowustwe ngomlilo. Ijani ayijimi ke ndizabe ndiyi-fitness inspector. Ndizabe ndigade nala magxadi ya-over 30 fondini anganyuka laliphika phaa esenza ii-push-ups.